Hola a todos, ¿cómo estáis? Deseando que estéis muy bien. Estuve haciendo un poco de limpieza por casa, que aunque no tengo demasiadas cosas, pero siempre, bueno, está bien, de tanto en tanto los voy revisando, al menos yo. Y encontré una joya. Y ahora os diré por qué. Y es esta. No sé si alguien lo conocerá, pero bueno, a mí me hizo mucha ilusión. Es un libro que siempre ha ido conmigo, ¿vale? Hace muchísimo tiempo que lo tengo. Y es un libro que llegó a mis manos. Fue el primer libro de cosmética que llegó a mis manos. De hecho, estaba en mi casa. Era de mi madre, quiero recordar. Dudo que fuera de mi padre. Era de mi madre. Y fue el primer libro de elaboraciones cosméticas, ¿vale? Porque es un libro que lleva y hay cremas, hidratantes, según el tipo de piel. Te habla un poco de la piel también. Y es un libro que le tengo mucho cariño, aunque cuando yo lo encontré y dije, voy a poner a experimentar y a hacer, ¿no? No tenía ni idea de cremas ni nada. Los ingredientes que había, por ejemplo, estaba el bórax. Y evidentemente las cremas no existían, los emulsionantes, al menos a este libro no me hablaba de ellos. Y me parece que no estaban a la venta como lo están ahora, esto seguro. Porque me costó encontrar la feria de abejas, pensad que yo vivía en Barcelona, una metrópolis, ¿vale? O sea, coche, edificio, nada de campo. Es decir, que no era fácil encontrar feria de abejas, como ahora, por ejemplo, estoy un poco más apartada, ¿no? De la ciudad. Y también estaba el bórax, y digo, ¿qué narices es el bórax? ¿Dónde lo encuentro? Bueno, en fin, a la farmacia del lado de mi casa los tenía un poco locos. Y luego también empecé con la glicerina y así, a buscar productos, pero bueno. El tema es que encontré este libro y resulta que actualmente tengo las manos muy secas y ya me rondaba muchísimo la posibilidad de hacer una crema hidratante para las manos, pero evidentemente tenía que ser muy untuosa. Tengo en el canal varias cremas para manos, os dejo debajo en la caja de información, debajo del vídeo, en el desplegable, ¿vale? Los enlaces de estas cremas por si las queréis ver. Y son cremas que, sobre todo una es una que se absorbe muy bien, muy fácil, es una crema de diario, digamos, para la piel cuando la tienes normal, un pelín seca. Pero yo la verdad es que últimamente tenía las manos muy secas y necesitaba algo más suntuoso. Y al encontrar este libro dije, espérate. Y bueno, como os digo, hay por ejemplo, hay cada página, está dividida en esto, por ejemplo, cosméticos para el cutis. Para el cutis, pieles secas, que ya no se utiliza tanto esta palabra, ¿eh? Luego, cosméticos para el cutis, pieles escamosas, os digo, es un libro antiguo. Os debo dejar, si queréis, las referencias debajo, si lo encuentro por algún lugar donde podáis adquirirlos, si os hace curiosidad, porque hay recetas curiosas, pero que pueden ser efectivas, pero ya os digo, la manera de emulsionar no lo era, yo me volví loca, ¿vale? Pesaba los ingredientes de manera muy concreta, muy justa, y no había manera. Hacía la crema, pero aparte de ser cremas muy espesas, están emulsionadas con cera de abejas, y os digo, la cera de abejas no es un emulsionante en sí mismo. Aquí utilizaban bórax, pero además te ponía en la elaboración una pizca de bórax. Y tú, bueno, ¿qué es una pizca, no? Para ti una pizca puede ser 1 gramo y para mí pues 4, no lo sé. La cuestión, no me enrollo tanto, y que encontré la página de cosméticos para el cuidado de las manos, que es esta. Y entonces veo una crema que ponía crema de manos de salvia, digo, ya está. Va a ser untuosa seguro, que tenía ya ese recuerdo. Y efectivamente está elaborada con cera de abejas, manteca de cacao, lleva ácido esteárico, un ingrediente que me parece que en el canal no he utilizado nunca. El ácido esteárico es un ingrediente que se encuentra en las mantecas, en la mayoría, bueno, las mantecas. La manteca de cacao, la manteca de karité es un ingrediente que está, digamos, dentro de estas, forma parte de estas mantecas. Aceite de soja, es un libro que para todo ponía aceite de soja, aceite de aguacate, agua, no te pone ni destilada ni nada, pero yo la voy a utilizar destilada, una pizca de bórax, lo que os comento, y 5 gotas de esencia de salvia. Vale, hasta aquí. La cuestión es que la elaboré. Vais a ver el proceso, os la voy a mostrar, todo lo que me fue pasando, que no es mucho, pero ya lo vais a ver a medida que voy haciendo el vídeo, porque esta crema, a pesar de que se desfasa, la he estado utilizando. Vais a ver también qué hago para que no se des, porque primero la hago de una forma, se desfasa, luego le añado otra cosa, vais a ver qué hago. Pero continúa no siendo una crema estable. Hoy voy a elaborar esta crema tal cual me dice aquí, exceptuando la pizca de bórax,
que yo la voy a pesar. Y la voy a pesar en función de cómo yo entiendo que la cera de abejas emulsiona juntamente con el bórax. Aunque voy a poner menos cantidad, bueno, vais a ver ya el proceso. Es una crema que, a pesar de que se acabó desfasando, la estoy utilizando en las manos. Debajo en la caja de descripción os voy a dejar la crema, esta misma crema, pero elaborada de manera más alquímica, más con un emulsionante, en fin. Si la queréis hacer con cera de abejas, ya os digo que os puede funcionar. Y ya os digo que queda bien, pero no es una crema, no sería una crema para vender, sino sería para tenerla por casa. Y si queréis hacer alguna crema base con cera de abejas, en el canal tengo una, pero eso sí, tenéis que poner los ingredientes con las cantidades que os comento, porque si no, se os va a desfasar. La cera de abejas es todo un tema. Es un ingrediente que funciona muy bien para hacer ungüentos o productos anhidros, es decir, que no llevan nada de agua, o sea, de fase acuosa, pero trabajando para hacer emulsiones, emulsionar agua y aceite, complicado. Y bueno, nada, si queréis saber esta receta, cómo la elaboro y los pasos que voy siguiendo, quedaros a ver el vídeo que pongo a continuación. Bueno, pues voy a empezar con esta preparación. Algo que a veces no digo, pero es muy importante, es limpiar con jabón y desinfectar bien todos los utensilios, recipientes que vamos a utilizar para elaborar nuestros productos cosméticos. Estoy utilizando un poco de gel líquido desinfectante. Estas son mis manos, súper secas, incluso creo que no se aprecia bien. Primero lo que voy a hacer es pesar la fase acuosa, que como os digo voy a utilizar agua destilada, y en este libro no lo especifica, pero es mejor utilizar agua destilada. Y voy a hacer las proporciones súper exactas, 25 gramos. Luego voy a pesar la cera de abejas, que van a ser 4 gramos. No me preguntéis si lo podéis hacer con cera candelilla, no lo sé, lo podéis probar. Total, se os va a desfasar igual, eso es lo que creo. A ver cómo sale si lo hacéis. También voy a pesar la manteca de cacao, que van a ser 6 gramos. Y lo estoy haciendo con las manos, eso mal, con las manos mal, ¿eh? Pero ya os digo, era una crema como muy grasa. Y mira, lo está haciendo así. Entonces, bueno, voy a juntar todas las grasas en una fase. Este es el ácido esteárico, yo lo tengo así, en perlitas pequeñas. Van a ser 5 gramos. Lo incorporo también aquí en la fase grasa. Y ahora esta receta me va con mililitros. Es algo que a mí, cuando hago una receta, todo lo hago en gramos. Esta está calculada en mililitros los aceites, por lo tanto, esta receta pone 5 mililitros de aceite de soja y 25 mililitros de aceite de aguacate. A mí me parecía ambos una barbaridad, hubiera quedado súper grasa. Y así que lo modifiqué con aceite de oliva y aceite de jojoba. 5 gramos de jojoba y 25 de oliva. Por supuestísimo lo vamos a poner al baño María. Y en la fase acuosa se ha calentado un pelín el agua. La he sacado del fuego porque ahora le voy a agregar el bórax. Y como pizca de bórax, yo estoy utilizando 0,5 gramos. A ver si esta pizca me sirve. Lo disolvemos bien. Sobre todo es importante que quede bien disuelto. No nos quede ningún grumo. Bueno, ninguna partícula. No estaba muy segura si utilizar el batidor así eléctrico pequeñito o bien el manual, las varillas manuales, y decidí las manuales porque por la cantidad que es, ya está bien. Aquí estoy incorporando el aceite vegetal, o sea, la parte oleosa encima de la acuosa, y es una cosa que no suelo hacer, pero en el caso de cera de abejas tengo constancia, ¿vale?, que suele emulsionar mejor
si lo hacemos de esta forma, es decir, agregando la fase oleosa encima de la acuosa. Y mirad que la crema queda súper, aquí todavía está un poco caliente, pero queda muy bien. Medí el pH y aun llevando bórax, si os fijáis, estaba en un 5.5 aproximadamente, así que no tuve que modificar nada. Mira, os quería mostrar estas pipetas que compré, son de vidrio y se limpian así de fácil, te vienen con este cepillito para limpiarlas. A veces me habéis preguntado cómo limpio las pipetas esas de plástico, tenía un vídeo explicativo de cómo lo hacía, se puede hacer, pero es mucho más incómodo y estas las veo súper interesante, las llevo usando durante unos días y me van súper bien. Ahora estoy agregando el conservante. En la receta de este libro no me pone conservante, entonces lo vi fundamental, así que agregué conservante. Ahora le agrego el aceite esencial de salvia. Mirad, si queda súper bien, súper chula. De hecho me encanta y se absorbe bien. Esta es la primera textura, tal y como quedó. Y os quería mostrar estos envases que he descubierto hace poquito, los compré en Amazon. Hay otro tamaño más grande, pero lo tengo ocupado con otra crema, porque son envase tipo airless, es decir, que no le entra el aire al producto, se va a conservar muchísimo mejor y además los puedes abrir y limpiar, cosa que veo muy interesante, a diferencia de otros tipos de airless. Entonces, bueno, puse aquí la crema. Hay que vigilar no rellenarlo demasiado, si no, no se cierra bien, ya os lo digo, esto no tenía experiencia y me costó un pelín. Mira, y así es como queda, así es como se dosifica. No la tocas, es decir, vamos a evitar que el cosmético se contamine y además pues tomas la porción de crema que necesitas. Sinceramente, como textura, me encantó cómo acabó, ¿no? Pero vais a ver que pasadas 24 horas, esto es lo que sucede. Lo que me imaginaba, lleva mucha fase oleosa. ¿Qué hice? Le puse al baño María otra vez, calenté un pelín de agua y le agregué una pizca de bórax. En total de bórax acabé utilizando 1 gramo. Y pues se me volvió a emulsionar. Pero bueno, esta vez no la puse en el tarro directamente, sino que me esperé un día y así es como queda. Decidí ponerla en este tarro, que me sería mucho más sencillo si se me volvía a desfasar. Y al rato, pues así queda, ¿lo veis? Queda más bien como una pomada. Bueno, ¿qué os ha parecido? La verdad es que llevo 3 días utilizando esta crema, os tengo que ser muy sincera. A pesar de, como os cuento en el vídeo, la volví a fundir, le agregué el 0.5 más de bórax, que es el que en teoría yo voy a utilizar desde un principio, pero no me parecía una pizca, por lo tanto bajé la proporción. Entonces, añadiendo esa cantidad de más de bórax, junto con un poco de agua, es decir, estamos aumentando la fase acuosa también, me ha quedado esto. Aquí es que ya le he ido metiendo el dedo, de hecho le he estado metiendo el dedo, nada de espátulas. Hay muy poca cantidad y me la aplico muy a menudo, si es verdad también. Nos queda esto, nos queda, ¿vale? Algo así, bastante pastoso. Yo, si me lo aplico aquí en la mano, yo noto que se me está desfasando, es decir, que tengo por un lado el agua y por otro la grasa. Pero lo puedo fundir perfectamente y me va bien, ¿vale? Entonces, la verdad es que la piel la he recuperado un montón, es decir, cualquier producto que tenga una parte grasa importante nos va a servir para ayudar sobre todo a la cera de abejas. La cera de abejas tiene la propiedad de que hace una película por encima de la piel, entonces evita que el agua se evapore, ¿no? Y como estamos haciendo esto, si me aplico muchas veces la crema, más que nada, importante, si tenéis la piel muy seca, cada vez que toquéis agua, que os lavéis las manos, crema. Y también una cosa interesante, yo no he llegado a comprármelos, porque digo, voy a probar a ver si no lo necesito, pero hay momentos que a lo mejor sí me lo tendré que acabar haciendo, pero no los tengo, y es que consigáis unos guantes de algodón, ¿vale?
Si tenéis la piel muy seca, yo hubo una temporada que realmente la tenía fatal. De hecho, se me llegó a agrietar y a sangrar la piel. Entonces, en ese momento quizá era el momento de hacerla, de hacer este proceso que os voy a explicar, que es con unos guantes de algodón. Os aplicáis esta crema, os dejáis la piel de las manos bien pingosa, os ponéis los guantes y os vais a dormir. A la mañana siguiente, la verdad es que la piel ha mejorado muchísimo. A las semanas, perdona, que voy a apagar esto. No va a sonar, no va a sonar. Ya lo apagaré. Entonces, y os vais a dormir. A la mañana siguiente, la piel ha mejorado muchísimo. Y esto si lo vais haciendo hasta que se haya recuperado completamente, es un tratamiento ideal. El tratamiento original, de hecho, lo que de alguna manera te podría a lo mejor aconsejar un médico, y de hecho lo vi hace poquito en un vídeo de YouTube que, bueno, me sorprendió relativamente, porque si eres médico no tienes por qué saber este tipo de cosas, aunque eso depende ya de cada persona, ¿no? Pero de que se hace con vaselina. Pero ya sabéis que la vaselina es un derivado del petróleo y es un ingrediente que es un subproducto, es un proceso que se le hace al petróleo, pues ahí sacamos la vaselina. Yo no quiero usarla, por lo tanto no lo voy a hacer. Mejor un producto bien graso. Si tenéis un ungüento también lo podéis utilizar. Pero bueno, a mí esta crema la verdad me ha sorprendido, así con cera de abejas. Os voy a dejar debajo de la caja de información la modificación de esta receta hecha, es decir, con un emulsionante normal, es decir, con un emulsionante de esos que utilizamos ahora, que sería esta crema un poco reformulada para hacerla de alguna forma más actual y más cómoda, ¿no? Que no se nos desfasara. Pero no voy a dejar de ponerle cera de abejas, porque la cera de abejas tiene esa propiedad que os digo de hacer esta película en la piel y me parece muy interesante en este caso. Entonces, nada más. Espero que os haya servido este vídeo tutorial. Dejadmelo en comentarios si es así. No sé, vuestras propuestas. Si tenéis una crema que os funciona muy bien para las manos, para este tipo de problemas, la podéis escribir, dejar ahí para todos. Y nada, regaladme un like, sabéis que me ayuda muchísimo. Y nos vemos en próximos vídeos aquí en el canal de La Química. Un beso y que paséis un feliz día.